mama niya, o inaawat niya. Huwag daw nangaaway mama. Kasi bagong dating ka pa lang mama. Mama, pag nangaawat mama ha, babe lang mama ha. Kalma lang mama, kalma lang. Sabi ni Jesus, kalma lang mama, kalma lang. Mama, kalma lang mama, kalma lang. Maliit yan mama, maliit. Mama, kalma lang. Mama, kalma lang mama. Maliit si Gumugi, maliit. Yan mama, maliit. Kalma lang mama ha. Mama, kalma lang mama. Kalma lang. Mama, wag mo patulan yan mama. Maliit yan mama, wag mo patulan. Mama, wag mo patulan yan mama. Maliit yan mama, wag mo patulan. Saan? Tapang kasi itong maliit na to eh. Mama, wag mo patulan mama. Wag mo patulan mama. Mama, wag mo patulan. Maliit yan. Wag mo patulan mama. Mama, wag mo patulan mama. Maliit yan mama. Yung maliit. Siga. Mama, okay, wag away mama. Siga. Siga mama yan. Siga. Ma, wag mo patulan ma. May taga-awat. Mama, wag patulan. Mama, wag patulan. Kalma lang mama. Kalma lang mama. Kalma lang. Ano si Suni? Taga-awat ka na si Suni? Wag mo patulan mama ha. Very good isa si Suni. Nagigigil ako. Awatin mo sila si Suni ha. Awatin mo sila ha. Si Suni. Awatin mo di mag-away yan na dalawa na maliit na yan ha. Bait naman ang si Suni na yun. Bait naman po. Nagigigil ako sa tinga. Sip, si Suni. Si Suni. Yan. Andito yan sila. Kung saan si Mami nakatambay, andyan yan sila. Nakabuntot. Ano? Tapos mag-away-away pa. Yan. Mag-away-away pa yan sila.